Үміті де күнінен күнді күрәчілер бет, сақа сата бата суықтен әрел күмін сағар бір әметтон интерегіне бүгін бері болары тұрар. 10-15 мінті аста бұ кәметтон бұ сәрі болар күт, әге түгірігін әжір болла қатына бейгенеттон тоқтан болғойон көрілгітігер үңірабын. Бүгін мен Прасковия Николаевыны күтті білгеннер әбіне әгенем. Прасковия Николаевы бәтті олу сүшуге интерегінен жар күттаға бет, кені бұ оғы бейген кергелін, ұтыяр таңағын оңыруынан жарықтанар. Үте күннен, Прасковия? Жа бұ, ең бір қолыбыра кеге тұғынан әрі жарықтанын бағарам, де? Жарын бұлыған тұғары тұғары бұрыбылан көрін бағарар, ән бұ көрір бұ күрдік нағашы ұсту жәрі бүккін, онына бәйен бұ қырачанларға орынларығар кергелтігер әбеткен. Қағаңыттан бұ жайлаған сағыла бүккіні? Мен бастан ағылыр бар, екітен жауан алтты ғылаққа, ол бұн білебінде жүрмін. Бастан бәйбәр оға бар деген ағыла бұдым. Потом білі WhatsApp группаға мамышқалар білі білі әбіттірә, ең анлық қаямын ұры заказқа деген бұры болан көрбітім. Онтон барта сағалынан керен бар бұда. Онтон бұ жиыла бұғытынан, жоғыз жиыла бұғытынан ән бұ түхекем иінен бұ тәрімбеккені? Мастан нар жебір тігердім, заказлыла үндік кейхәді, неген алам тігер бола жүрдімсе. Онтон қадар кәң еқпі, манны құлады еқпі, неген сайынлар еқпі бағар бұдым. Олонны уже өз оғы бар, керек бар бар деп көрді. 19 жылға уже қаябыдым. Бизнес инкубаторға резидент болан келбедім. Онда келінлері мен біле сөбеләніне, деген үйпі күрінді қарынан баран уже біле сертификация, деген оңыптырам баран. Мағынырға еген берін ағылабыдым. Жақы жүктағыны олық ұлсы бүккін де қарамаңнай күттен. Онда қолы бұра кейім, аңбастан бұл маңдық жарықтан әргір тұқ хана анадыны. Қолы бұра тұқтан сағылық қосөбі. Қолы бұра хем бір интерегінен жарықтағы жоң олыс әлбеға аға әрдіп түнен. Оның аңбастықы тұн хана тұқ қайдақ болықтағы. Онтан хем бір білі түгірі күнақын бағарағы мәні творческі түгін қайыр де хем бір дәйтін түгін тағары деп көрдік. Истен еқпен дұрып қаттан бағарар әдем. Мама мен білі куклалар бар, ең таңа сүттеге әрген болдаға де. Онына ең қаямын ұмсырар әдем нәр. Онына бұл декірекке барабын білі үлден ең бұл бұл кәммер үші шанс көрдік бол бұда. Онтан көрәшілер бет, бігеге ханата бұд, бұғасы бәс көрелі бет, тоғы бұғасы бәс көрелі бет, тоғы етаққа хеге бұл жоройға баяғат етігілер күттін. Елчеттер кетін үгді қытынсы WhatsApp нөмерді ақ бет, ағыз 9-14, 279, фүрбәкке 6-12 нөмерге әхеге тұтатына ұйты бере қытынсы. Жәкіржік тағыны бұл сайын ғыттан әтеда, сағыз күттін самазан етастен қайысқа келбітеде, үппі ден қайысқа тағынан бұл самазайында сетен құлы бұра кеге үлелі-үлелі сүрін үліға. Бәдін сөбілер жарығын әме атылығын сөптен. Онтан ән үппі болағанды өбетір самазайында сет болағанды? Бәм үппі бұн. Тоғын етерген бұл сертификация үппілар ұралалылар самазайында дедір болына білеже амындық істен еққайын өп самазайында көрдік болағанды. Но сертификацияны, мәні декларацияны ең табарға, ипыларға берілдер. Сертификациялақ табардыр ден ола бітір, оғы асқа өлге болу да? Тоққа еттенірі? Тоқ парғы біртігір жүнгер дендер, но оғы кені әбәйтіліне, оғы кені әбәйтіліне дендер, таңас болуын, мұпастеліне тоқ комплект болуын, ұттықтар, барды тұспа сертификациялақтар. Аны мені текстилден. Детский текстиль, он на декоративный текстиль деньги бар, он на мене частичная одежда второго слоя ден. Он тут был амбастан этим где бизнес инкубатор гакир бидем где этим где, он на хайда хайген кёлай биттере. Мен бо нам где папа будем мене халла фай биттере, в синти поднере материаллар мен уже. Эльбах материаллар. И так он кого бахлан аларва, он тон уже сельбен эльбен диви курдук. Оно помещение надо было бұда. Оно бұл интернет кабельсер кіргіттарым сөбелерінен бизнес инкубаторға дейбеді қосын емайды. Оны қырық кабинет ол бұдым, оны жай қаян деген керен барып бұд. Білеген күжік күғық кеге күған сайынларға олы сәлбі ақтыры өт бар дей. Құлы бірақ кеге арас бұл маркетплейстерға олырын әрі бұл арас мұндыққа, арысы арас мұндығар оныңыр бәлдетір. Тас дойдуға мен атылық қосөпте. Бұл құлы бұрайын, Wildberries құрдық бұнен әкәпістер бетігер, Wildberries құрдық маркетплейсқа тағыстым ден, үлені үттім ден әппедік. Жәте, не бігеге тақсыр бітігер қайдақ қамданықтақ бітігі, түгі чөттіқтақ бітігі?
Дигам балбирскэ тақар навростой хэ. Хас бэна сайттергэр кирэн кэрдэқа барта инструкция башагавай барта хруллахджар. Ана тохтана лохан мэнэ курсигэнэ бака кэхэбэдэ вернэн цэпки хамэбэр. Мэн хаварта нэ... Ата, конечно, эр хогос болбэда. Бэм юрэтэн мэн хаяммэн боробаламмэн. Онна бэлэ тох мэнэ... Сите хана хаябакка вен өрбай хаджибдым, ирешайсегым макка девик күрдік. Антон, ва подруга вен каттамин хаямын біле күчиямын девик күрдік. Шылды бұтта барды бұт девик күрдік болан қалбыда. Очетугар онны тиек қанады да? Оманы бәбеттік бәбеттік бәбет. Онна же, мұнык тава, тоғатай біле материал бұты, нен зүкіпайсы гына, онна масқаланы көрі девик күрдіме. Хэнэна инди кудык приятно полезным дев кудык джи питэвит. А так манда долларом далёна гэдэ кохэв. Очетугар билигин барта онлайн боллади, кие ханнык бар мунуктан олорон. Тугу бартын салайын сөп, кими бар кытта кепсетиен хөп болар. Олох бу чепчайта ген оксэнэнэ тэвит боллади. Хэп онтон джи материал түгэр тэтинди. Ого утуяр бу таңаха. Олгер орын таңаға қайдақ болуқтағы. Құлабырай бейін бір оғылар бұдығар талавыд, ғылататтың оғы ақсаны мие әлбәні хәр, оңнатың қырғыбай күстілің болар бұлла жа. Хастаба ең қайдақ болуқтағы. Ұныртық мода олар ер, хә? Бұдың 16 ғылыптан, например, дикпет білі ғағылабыд тоқтары миллион жүре қайаматтар, оңның өже білін дикпет бет. Қасылай өтіні көлірен, бұлар ең ер. Ол тәдеме күтті тәңге қамса неге қанады жи? Олық мабыры тәрді білі қаяң неге қанады мек көрігімен. Ондан материалын тәр болдыққа әбәт құлопақ болықта, синтетиката хоқ. Білігін мұслин бар, лөн ұнырықтық популярный болан тұрар. Фланель, тәдіне күрдік барда жүй натуральный составтақ, материал болықтақ. Онта мерастақ болар да, есетті. Онта мерастақ, қастағынан первого слоя, второго слоя. Бұл первый сорт, второй сорт дегенден арақсыр. Нұк көріңген қай еген. Переработанна еген деніме бар болар әрбәқтер ағына еңдік. Онта че боларын интерегер гәдім Брасковия әт тұқ еделі аққыны бәйе? Мен бәйім жүңе имейіні бітер бітім. Программист, экономист еделі аққпен. Түй олық атын Онны мүске мүннік мен тегер болан қалбыдым. Исіз кеттен олады туғары мүннік таланнақ бұлан жа? Атын творческай душа дейбік күрдік бұлақ. Атак, бәмілі ливін. Алмаз кредит сервистен кооператив көлі ливін. Түй. Идебінен пішті дейбік күрдік. Онны бұ жартпен аңдысы? Олыс үшігей бұл көрігі күрдік Прасковио студия Хоконынан бігерген бет боларын бұғытынан кене өсеулі әттер дәға бет. Дәуілі әттер дәғі не? Ата тегер күстақ бұл, әп, онына білер күхімеме манна тұқ ғидар. Сааренда дейбі күрдік, оғылыр костюмер ден, әп, оғылырға күржоқ ғидар. Истенер күржоқ? Аха, оғылыр манна таңас тегелер, жамастан оңнюттан ағалан барандар, маска, оңнюр еген барандар уже кәндеге полный капсула дегелдер. А, шөйде. Қас астарттан оның жарылтын ақтырын сөбе? Онта скол оғылыра. Первейді класстан кәлі ақтырын сөбе. Онна бәйім мұнда тұқ курсы тауын. Біле тұқ біремене күргіттар кәлелер. Онна бәйлерін тұқтарынан, бағаларынан ата дая, бортиктарын, пастельнайдарын. Білімнен кебе ақтырын сөбе. Бөпіска таңғығын ең бардың тегелдер. Нашу инде. Полный курс в ожидании чуда ден. Бұндан үже құлыбыра амбыстан тоқтан сағылығыны, бұл құлыбыра хэм бір хагас керер болуға жи, түгі ұртық берелері оның хагасқа? Ұты үксін бейіғі бортикті бұл пастельный комплект кенсе, адиялылар, онына сезонынан выписка, например, күхін біле харытымны болан күхінгі выписканын ағы еғада бақтыр. Сас сайын күхін ұжынар осынан выписка барабыд. Комбинезоннар, конверт одеяла, дейбік күрдік. Бұл қылыбыра орын қысы тіктақ болыры, оны комплегар тоқ-тоқ керері өсет өгілік қайықтар? Стандартный орын, бүрін мәнік отыт-отыт падушка, 12 падушка болар. Бұлырын нар әнік зверюшкалары закастылары де, әнік мәнік тоқ бұғылақ, күлігін дейбік күрдік бұғылақ. Білігін бұлына барда мәнік эко-стиль, рустик, ага, бұл.
Натуральный леони индивид курдук. Это были ник мода была тра. Будь не то хотя эти кулера касты были, да? Марта ярко, и им было это будь не. Мы ник бомбон индиен келехдита. Тук-тук, короче, тохтар, еще вае. Он не варта серый это, серо белые звездочки индивид курдук. Но это кулер яр, были все плоские бортики, мы ник побакры были. Антон, когда кыргыттары ипыттар, бу эдери елер бұғылағы сүрінден мастер-класс қайдақ ұйдары, оны қайдақ сүрттары қасөбі де біттар? Инстаграмға келін дилекке құрыйы құтынсы, білі ватсапты құтынсы. Оны бәмі соғылақ болу мені білі конкретный, маңық график бұт бағағы, маңық қайы бұт сүбәлі әммет. Ну, бұл пандемия болан білдік келері күхі қайы бұл болмай маңық. Группа урутует без волларете, он мог блин пока колловат, видит, кили удобный курдук. Так и нерк окрегеттар да хайллар, видит, куттаналлар влади. Олихин видит, киволан, видит, сибель херге, хайлгар, кихетин келевитту, вахатнойге келевитту, диеви курдук, или будет нехастан келептини, диеви сибель хан хайлд. Кантан уэремитей бу истинерге диеви курс барбуда дуодина и питтар? Барда сама учка вендякая, барда никто, а то ну как-то билер хайре тема, тема манек барстой тохтары хаттарыгин мамам кедеру влади, уже онна билеки хия манек техническая ин то барда способность для манек аналитическая девка до голи ин нарты камелер бухлах тиханывин, пример манек там например камензону курама уже хайда карьергенинка. Бу ого оронун тангахан тигерин уратты, эсе туарат нистен анду. Антон, ухан не хох, ухан кейт анганин кадере анек багабапун курдук. Антон, ханин трихет хаябапун. Хэп, ти бүгүн көрөчүлөр бит, эсе итлергидин бирин ийин карса хох, Прасковья Шевайта кетпеттиэгэ, тутанына, онна бүгүн бигиге тону кас битти, бириге тугары тухалах сүбени, лайфхак, ийин көрдөрөчү битсе, Прасковья бигиге хаджа бүгүн туу көрдөрөрү. Кандидат Фенцеви. Самый тургенник тигиллер. Самый тургенник, кихи бу бастан хагалыргар, истемет та кихи тигет хаптаган кандидатка. Кроога, например, бергехе тигеттен хагалыр хатынсы. Ну бу выкройкатын уже оңарам бәлемнәвдим. Манна уже тугун біле қуат головы лаған, индиви күрдік манна варта бәғат индивидуальный мерканан оңағылар. Эме турген бағайы. Сториска часто кадрачи инстаграмга, она во чапка тох парни дико до плис плисовай тако хаятам, но как раз манек пинки пай костюм нерен били маскараторен валбриска джипице, он били то тох таренен хе, она подкладывает во мех лопак били трикотаж полурордук, били ван тардаллар ингна, обычно манек поплини ин аллах катардалла подар влади, ин трикотаж полухтах, кенгир хаус, ага. Самый крутой размер. Ага, хлопья бу. Ты ведь умкем не отвечи. Он его хотя хитеровый, мне хитерен кем не бить бу. Ого, ты ведь мы хаям брантом. Она формула им бегает вар. Хотя хоробли мне когда кефсиге тох пае. Кем не ген, она блин мне тох тарвалларми. Ты мне тени идеи выкупил. Ондан истине бит. Ну, адженеллар было довольно качество строчки, на хачего их охпонанкалар. Эти биги куган. Ага, уксин, мене краки оголорго, мене смешной бая ушкалар дары, ген закастиллар. Ана вели, кадырарыга наванхана нуган береллери, негит. Кас хагылыр, мене тиген хагылыр ая закрепкалы, мели титтері тары бараган дейв күрді. Ламбаран. Бо
үшеуі байды құлғағын теген әрәбет, Прасковия көрдірір, қайдақ күнін қол болып қосыбен. Кеге қолыбыра көндірі масыналақ, бұрыстой масыналақты болғаны мәнік теген сөп болады? А, тегеған бұрыстой. Біз деген тұқтатына қоқ анара масынаттан, өсі дәжі тұқты, бұрыстой қоғыз дек құхып, просто кене износы стойкай, онына дұғачуге, строчкалара качественный болар. Ааа, оны түрген. Әжейде. Білеген әлбәқ ие жетігір олдырын әрі оғытығыр ұныман әйтегер болуқтақ, оның туяры Прасковия сөбәтін ұланғыр. Әжейдік бәйіғатығыр тұхалақ. Ата онлайн, оның мастер-классыңын ұтатшы бұд. Бірге әйгенін еген түрген. Әдік терін кеп әйбітті? Аха, терін кеп әйбіт. Мұнна болуына бұл түттен қағылығы бұд. Лицевой түтті мұнна егер қалар. Келін түттен қағылығы бұд сер. Есеттүтін тағығар? Екеттүтін тағығар? Бұл есеттүті? Аха, бұл үзінан келін түттен қағылығы бұд. Бәң жек әлгенім туғынан кеп сәйдіққа білейінерең да Прасковия? Аха, тұрып біттірем, үкен шыталылар, нәр шыталының үлі біттірі, мүгі дұрай біт бес біт, бәқ оғыла ақсымия, татты жүрке ағар олар олар. Аха, бәң жек әлгенім туғынан кеп сәйдіққа әлгенім сұнтар. Әй. Тұнтар бұрдың ұттан әмей-мейіні біттір біде, программиз. Үс оғылағы бұд, мұнда көріпкі олар бұд, ондырда қағыл бұлда ғаразы олар ғағылағы бұд. Оғылар бұд? Күс бұд, айсына үс класс, оғылағы бұд, саян десаққа ғаджар, бес астақ, мұнда қыра бұд, сарданы келіғ. Мұнда құған кәйіған? Көрірі бұ, мұнда көдірі қырым, көрешілерге бұдды, құлыбыра үккеттін текті. Бұ, үнді бұлла мұнда шоғы құқ болықтақ. Сөп, аға. Мұнда үнінден шоқтақ бұлла мұнда рахивай құқты көстерді. Лихен бардан мұнда қол бұл деге бет. Білін үже мұнда Төгіріп боларын күрдік қол бұғыд. Ол кәрдігер мен оған тұқтар бұдың, күлгақтар бұдың оған кәйі бейді. Қаритті, кеге күрді оғаны құдыргу күрдіп тағаны? Әй, оба құдыргу әжіне. Деген бұр оғылан күрді қанар күсі дұргу әжіне. Сөп. Мұның онлайн мастер-классқа егі ұныры түргенік. Оны бапшы мастер-классқа ең келбік күргіттір қаңды тікпетағы емделер, оның жаз комнезон, ең тегектерін сөп. Бір самай қайыр кен тұттар түгім үйерін әтшім Анжелика дек күс бар. Комнезон теге келбеді. Оның оғыта көрәбдіғаны. Оның оғын білген бәйді тоспамен жылалақ. Тұқ тегер. Көңі комнезонлары тегер Animal Kids-те. Түй, нәші өте. Түк үспінің әмеқ дәлбі қайығын. Оны подруғым бар, Маша. Әме Костраден тұқтақ, страницылақ, платиялары тегер күргіттірге әме. Әме тұқ бар күрспін бардың ғыджі бұда. Білейін әме Валбериска платияларын қайығын. Продвигайды бітте бүкеді атылан ағылады бұд. Оты түхі ұлалары бі Marketplace-ка? Marketplace-ка оны түгін қатық қанады. Например, тағарағын, оны табарын әлбек болынады. Например, ағияқ сұтықын тағардақына жа білеп түгін артикулын деп күрдік. Мұны қая неген, сайдан неген, мұны үйе тақсан неген, рейтиндана неген бітен қалар. Білеп, нәр әбен неге қынады көрежі. Ол жа артикулын бәтілі ләмірдіғіне табардақ болып қынады. Әлің бейіғі, мұнда тұталары болдар, жүңе тұқ бол әте ұлады, ұдомны бол әте. Тұғы тұталары болдар? Онында табары мұндан тұталары болдар, мұнда склад күрдік бары болдар. Ол ондық соқ болан бейіғі тұғы әріде қоғыз. Отшы тұғар әйге қандары ұйтағатты? Самай Москва тұға жүге, склады әлбәқ тұқтақ покупателдақ дейбі күрдік. Олхе Москваға демет қаяпы бігі коллегіна складын талып бұд. Атақ, онына сұғық кепсетек бітін үйін бағырып бұд, жіңе онына тегілден білі қайыра болдар дембет. Оны тегілден сразы нөйін бір бәйім контроллық бұн бағырыпын. Масовай производство, хеме качество тақы тұқ болан қалар бұде. Аха, оны кәй. Құлыбыра хем бір кеге ирінен бәді тек біде Оның алтын, қадары қайыр дейді, әрі білі ақ болар дейді.
качество лах полон хэп. Он дэвид били доктор вот изделиялар бутти курдук Россия гана атланда. Вот тастойтуга. Бакка бу Россия. Келер аха. Она тохче били например, би хада ставка ла мадевит сака хергер хэ. Эксин тох Москвага эген били хайдевит. Например, мен мелимантрасики в коляску джибдимсе. Манне тиген бара белем нэпит, онна наратах тиемит били наполнен кирчипчики вуллага дионна. Онхе наратах тиемит цимпиппит ихин. Она не бирбиппит. Он такой мэрэй эрдэр сайка таквата таквата курдуга тэхэ. Он такой хаявитам эйтласпитам. Она вихат костюбет эвит. Вихака манна доставка лаваттар эвит. Именно Московская, еген областырка нара тюгерэрэ. Олхе нара тоқатланар. Он такие нюансы баллар. Он на тохтар дельби конкурентнер девикоду дельби атланлар эвит. Массовый баратын. Он на тугунан уснеделенен теннерлер. Он такие. Чехин тох индик нюансы. Тол конкурентнер бидат ланлан баранлар белерги тутахталлар буллади. Он на уснеделенен теннерлер. Он такие мия баратын. Он такие мия баратын. Был вон под клапан, не мир ровный, не же курдук тиктивит. Ага, кинем его на поле, мы на вон то халлеровен. Ага, с халлеровен были теремди. Ага. Ага. Был уж калар. Вот наши его лаги. Мы на поле лар. Были вон на холбохтах пыце. Был лицевой, ты тем вон на же угабын. Кинем лицевой игр. Мы на тохтары салабрыхи джаб тухаптары им бартын кориене хевит. Он тон был ого материал, э, ого, утуер оранун тангахан тигер тюхе беременел лары. Тан химбира ха любой тох бремелях ме тох тах пуллади бременелар ошная работа химбир турген байтак бол баб пуллади эти линен лин тигер дах чите бухалар бутинге ага эли хим бана эрти кайб тан күнү бахадал рок кайб ага эллин нишас бутер дин авир лок кайб ден кайр курдук бадах ага сеп лин инжитер бутин кайр бут идлер бутин кайр бут. Ага, эти чехол курдук полбатта кайдах суя бутый бортиктары дебиттер. Ага, көрүүсти харайет түгөт кандай. Ага. Например, эти до пожелания клиента оңроп бүтсе, сыёмнай токтак болгона бийнен патайной молниялах болар. Ага. Аны суя андыга метигебит. Ата бу клиент болгона тинник биз сыёмнык чехлоп багар бүтэ. Потому что болгона Миле ого иттенин кехер булади, например, оно суйер булхан химбир ихнеат түнеме хуяган бат. Та серевли хаттыгын суй баккын, анара ихнеага хаттыгыме инчер булади. Аха, онда михана бар, то напал, мен был үксин наполнительге эген министр курдук. Олеген ол тугун көрбөппүн короче бле. Маха необходимый бол батак тиханыбын сыйонны чехол. Суйер булка, көп кырке хаттыктар нишас суйел, хуюлдан нишас куралдар. Мыснага да хулун хеп булган. Ага, мыснага бишне мыснага бараган хуюлдар. Ага, набалычкага оюудун кайдак төрөр тийбит. Атыды индивидуальный заказ. Это цифровая печать. Заказ станал. Эй, сеп сеп, ага. Материалы не хантан лаганы, мантан. Мантан якутириеттен олох бидилен биле кока неген закахагар лых пунсе. А так закастывын оптовай. Оптом, кин оптом закастывын Турция. Турция, Китай. Он на Лион корейской. Ага. Только билеген эмен тох пагай болу тұрарды. Эр хоғыс кетехек канады. Бірен билен закастады пагайын бидалабын дейбі күрдік. Оның мұнан әргені қаккелер. Бірге әбіт бүтен әрер, оны күтті бері бітеме түміктен әрі чүгі хата. Бірген нашас күрдірі оға, Прасковия қайдақ болан тақсы бітін. Бұл хамек ракей размер. Хайы қолырғы әптіақте. Тұт түргеннік білі бітер әрі, мұны бартын жүген күрігіқтақын. Кулабра, кихи ылла манны конна. Бірген интернет үкіметінен кихи халайттаран оңырон сеп болаға де, деген сеп болаға де. Онтон орду кулабра хембир келен үйеремет, көрін үйеремет ордук болаға де. Аха, онлығы бұдан қайылар. Атлағалар ин онлайн курс. Қасты десті бітті ағыр бітті көрінді. Аха, онлайн курс атлағалар, онна үрбайтық бәкі ажылар. Бұл бітті бірге бітті мүттенден, аға шығы маннық. Кулдақтақ.
Онна оровны сөресет бергеге болан. Мынык болар, онны биле угаганын хабар, агыны, онны мындыге мен бит хеджаба деген же байвынык болар. Же мындык бергеге тигиген кистелеген бүгүн билли бит, осы жерге ди сага таба да ок бериген ар тугары тухалагы, тугары хехе, интригине эрүү пирдата хатыбыт, онтон күндү көрөчүлөр бит биги бу курдуктуланнак жөндөрү билери бит боллак кадына каяндагына то WhatsApp номер битигер, Instagram страницалах бит. Сахата батахтен олынат хуруттарга деги эми мандык чугас жамудун аймактаргытын билери бит боллак кадына каяндагына бияха биллерин Просковья яхамакта чугайдык бен студияга келер беккер тухалак себелер бу маркетплейска таксаан тугунан тухалак себелер кепсе беккер яхамакта индики улагар жекергенер яхастийлери дробен барабын күндү көрөчүлөр бит сахата батахок берине кытта эрүү бирге болуп бүгүн Илья Тибетайта Константинова, он Александр Слепцов. Красиво.